IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Mangisayang kat iti job fair itangal daw ti Labor Day iti Public Employment Service Office iti Dakdalamol iti syudad ti Lawag. Daytoy tin bata di Mishipiya abaya iti peso Lawag ket kunana nga da iti 20 ket 3 a kumpanya ang makipagpartisipar iti nasao a job fair. Kastamet ngayon na nga adu dagiti government agencies ang makipagpaset iti nasao nga aktibidad. Agimbitar ka man apo nakagasgasat ti Lawag City tadatayo ti nakaala DJ Labor Day Job Fair apo. So far we have 23 companies, partners nga magi-participate ken ti nakabimbing na sa apo nakadadod government agencies nga umay. So inimbitarek amin nga retired OFWs dito on vacation na OFWs aside from amin na tattao because this is open for the entire province nga na masapul ti OWA, DMW, Civil Service, PRC, integration 11 apo nga government agencies, PhilHealth, SSS, 11 na po nga government agencies ti Addantoy, JSM, to Labor Day apo. Anaman ti concern nyo regarding this is your chance apo at dadan to amin idzay. Umay kayo apo. Aside from the fact na umay kayo apply trabaho kasi we have 23 partner companies nga umay apo. Mainaigiti daytoy inpakamo ni Miss Abaya akalpasan daytoy a job fair ket binulan danton ang mangisayang kat iti job fair iti syudad. May kayo apo, dito example trabaho na may kayo. Ken monthly apo danto job fairs tayo to City of Lawagen apo kasi pa rin temmet laeng, di mandato ni Apo Presidente tayo, Apo Bongbong Marcos, nga dapat ket adut jobs fair tayo, kapnon maadwan pa iti opportunities ti tao nga makasapot ti napintas nga pagtrabahuan da Apo. Kabayatan na mangrugi iti nasao nga aktibidad ti Peso Lawag iti oras na alas 9 ti bigat aging ganat alas 4:30 iti malem ket ditoy ngayon imbitaran na amin nga agsapsapol iti trabaho ditoy probinsya kastamet kadagiti retirado nga OFW ang mapanag-apply iti nasao a job fair. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.